Hagiye gutanguzwa ku nshuro ya mbere isabukuru izohiganishwa indirimbo zo guhimbaza Imana, isabukuru yiswe EDG Festival, ikazobera mu gihugu c'u Burundi ku nshuro yayo ya mbere ku magenekerezo ya 24 na 25 Kigarama umwaka wa 2020, nk'uko vyamenyeshejwe mu kiganiro umukuru kutegura iryo sabukuru wagiranye n'abanditsi n'abamenyeshamakuru kuri uyu wa 22 Nyakanga umwaka w'2020. Irankunda Doriane, ahagarariye ibikorwa vya EDG Festival, avuga ko intumbero nyamukuru y'iryo sabukuru ari ukugira bamenye impano abaririmbyi bahimbaza Imana bafise, kuvuga ubutumwa no guhimbaza Imana. Edge mission yayo ishaka kudekuvra amatalent ya gospel ahari muri Afrique de l'Est na Afrique orientale na Afrique centrale, hamwe no kuvuga ubutumwa bwiza. Kugira ngo ibyo byose tubishikeko, hariho donc ibikoresho nibaza ko tuzokoresha kugira ngo bishike. Tuzotegura ama concert, tuzotegura ama évangélisation, tuzotegura ibikorane ahantu henshi hashoboka hatandukanye, kugira ngo Edge yagure igikorwa iriko irakora, kuko na cane cane centre de gravité ari kuvuga ubutumwa no kuzana abantu benshi kuri Kristo. Hanyuma mu bindi Edge igomba gukora, irashaka kuzofasha aba artiste kudandaza umuziki wabo. Mu kuwudandaza hazobaho ama platform ari en ligne n'ayatari en ligne, donc bazoshobora kugurishako umuziki wa gospel, surtout umuziki wa gospel, kuko ivyo turiko turakora byose, iyi Edge iri à 100% gikristo, ni 100% gikristo, ntivanga ngo ihave ishiramwo ibindi. Ariko ni umugambi uhari gihari kugira ngo gifashe abaririmbyi rukristo atari mu Burundi gusa, ariko muri Afrique orientale na Afrique centrale. Christian Savye, umuhuzabikorwa akaba n'umunyamabanga wa EDG Festival, avuga ko abaririmbyi bazitabira iryo higanwa ku nshuro ya mbere bazoronswa ubushimwe ariko batazohiganwa. Akavuga kandi ko abazitabira iryo sabukuru bazoboneraho akaryo ko kubona no kumenya igihugu c'u Burundi. Mwomenya ko abaririmbyi bamenyekanye cyane mu ndirimbo zo guhimbaza Imana nka Apollinaire, Davidi n'abandi bitezwe muri iryo sabukuru rizokwakira abaririmbyi bavuye mu gihugu c'u Burundi, muri Afurika y'ubuseruko na Afurika yo hagati.